Shalom na Oras madihita manginang oras maredehita siang buku ende HKBP nomor 622 masainal di akka partikia. Sudena bangsa domar pakirimo tu sodang di asini rohai songon palu kana makalumuto parbisar di mata niari Masainal di angka partikian sinodali silang mutu haki sian hati urona bersinodang holong nana sohalokoani sudena bangso domar pakirimun tu sodang di asini rohai soman palu gana makalumutun parbisar ni mata niari sudena bangso domar pakirimun tu sodang di asini rohai soman palu gana makalumutun parbisar ni mata niari silangmu Kristus tadani holongmu pagi sarto di namago kui mangalono kosa sude dosaku mabartulaut asini rohami nang tubuh Golgata di hamamatemi nang tubuh kami gabenai baru nani urasan sian dosai alamudanmu nani usehonu di Golgata di hamamatemi